Leisi dihin khu pha chom cha sung hin ki pa na hi apoi mo na hi hausat na le nop sa nan izanin hin khu mang zong leng ki pa na ka nei lo le ke ya dia pha chom lo a hi hi chi ji chun kaloi mi tampi hin khu it dalovin ki hi ti le ki chol tan te tivin a hin khu anakila do ta vin hi ama ho bangin ken jong hin khu ka hin mang tan ama ho banga nom ta chol do ding ka nom le jing in hi ji chuna bang le lo do na thi ding pau ka nomin ki khaili ding ka ti jong le an ding ka head in ka ki chakin in hi ka hin khu gen theina kuima ko ma jong ka sei chin zo pon chule ka boi nai su happy ding kuima jong ka mo po na hi kamun mo wal panin ni khat kani ko ma ka chin ka ga kaptan chuin kani nei hin hovin thang boy i bola hi tia na laya ipi lungnu mo na nei ham tin ei dongin a hin la a sei ding dan ka hedi ipon heni ipi ka ti ham zong ka ki sei thei poi azi chu ka hla mo si si zingi tin ka sei ta na hi le kanin zong pha chi sa ho i gel gel jing le mi hi ma dia ipi ki pa na ba ding ham a hin ti in ki thi do le nom zo ding hi tin ka sei jin hi le kanin jong boy ipi mo mong ham na lungim na chu ka ko ma hin sei ti mo atin chuin kani ko ma ka sei tai leisit a ka ngai pen kanu le ka pa la tapon kaloi ka gon ngai changla ding mo la lep gam tawin kei iti lungmon na ka nei ding ham tin ka sei ta na hi le apha chum lo ding ho gyala ngai ta poi atin chuina chin pu na khong ta na hi kei man ka dei pen chu ki pa na hi hi ji chun loi le pai ho to nup ta hin khu man ding ka ngai tu tai azi chu ka ho wa nunga khat amin naw kim kitinun ei su gim ji a hi azi chu ka ki ngai lai lonin ipi thil lung hita athu wang ka he chin pon ain khu I lo helin anaki khai li ta nei ama ka ngai ta ta azia lungmong lo ka hin aki khai li ta zong le azi be heleng kalung mung do min tin a hin tu chan hin kalunga thu do ka ki nei nei jing in hi kalunga mun mo be se phanin kanu neu te khulanga ka chi mang ta nei hi zong le kalung se nu lumna hlang ka gal do le ka ngai na sang kit ni nei ka huwa kom ting le kaloi ho nom ten lai to la lengun kei wang than mola lai to lengin ka chi ji nei naw kim hlan chunga ka dingin across ki phut ka koizin ka kapdan ji ta nei kanu neu te khuwa ko tan ni thum zen polovin in sunga ka gi khum cha he ta nei chuphanin kanu nevin ei pholo ta nei boy khulaya wa dom dom in lang naloi na pai to ki vop dom dom tang hitia hin khu naman lai sa na lungthim ki chol theilo ding a hi tin sei ta na hi le ken jong heni khulai ka wa nom poi khulai ka wa chanin kalung hel na ki be che ji katin pol lovin in sunga komum ta na hi a hin ni khat ka naw nu to tui khaijin ka chil honin lui khu chu agam na le jeng in a hi lui kho a von ka sob thanin a hi le tui khaijin nunga thum a hungun chuin kanawin ka za heu khu chi nunga thum la a alai lanu khu ka u naw kim to amin lon ki bang hi je ati chun nunga nu mel chu ka ve na hi le kalung se naw kim kalungin ahung langin lunghal nan ka dim ta na hi chuina ma hon tengki atui khaijun chuin alawa naw kim ka kom ahungin ka za heu nangin tui nei hin khai pin lang keiman na van na sop tha pi nge atin kanumin ama ka sop sa ta nei keiman tui ka khaijin ama hon van a somun chui naw kim min ei hin hovin heu na kho hui lai ham helaya iti chan ding ham tin ei hin dongin ken jong ka na suknu langa thinglang khu kha hin hilaya kanu neute ko ma chom khat dinga ko hong hi je tin ka sei ta nei
chuta chun nau ki min jong aphai umdan ko mo golang ha awala tin atodin aloi hot anui kho mo nahi keini ki ho chu aloi te nin angai jin gu thimin anui lhonin nahi chuphanin ken jong ki umdan theile ba phading hiza khusung nunga ho jong na hoi theijuwe katile anui juwin chuin aloi nu marsi in ei hindai lhonin nahi heu tua von na sop pinu chu husunga nunga mel hoi pen la thlan do hi tai na to jong pon thon lai a hin ki ngai pi le chun aphada phading hi je atile naukimin aphoin as ai lo lovin to ji hi tongo za cha du me tin ol chan se je na hi ken jong o chuti le pha chula ke ya ding a hi tai katile aloi te ni anui la lon tan naukim wang za cha nan adimin gu thima ame siu siu chu a hi je ngi na hi chuin naukim za naw gel se hi ta o ei ho ki ka hung mo to to hi bo ve kati na hi le ahung da do ta na hi chuin naukim in jong heu ima se nan ka la hi e atin von ka sop chai juwin ka kile ta vi na hi ahin kalunga naukim alang jing tan hela ki ngai pi ding wang kanom po na hi azi chu avela nunga khat pul do ding chu kadat thei him ta poi aloi te nin marsi le thi thim naukim koma eina sei phalhon le ene hi marsi in jong kim uthang boy chu ki ngai pi le chun na wang phading hi je azi chu ka in kuten a sei phadwa hin chule le kha jong thema pathin jong a het a hi tin a sei ta na hi chuin naukim in jong marsi kilungse jong le ei nu meijin lungse na thu ka apat ding chu akilom poi aman jong ei lungse le ei hin zol na ta ahin keiman lungse na thu seima sat ding chu kadat thei poi tin a seijin a hi marsi in jong a hi le na hin zol le na nom dem tin adong jeng in a hi le nauki min jong nup thei a hi le kinomin tin a hi moding le ibola kinom ding ham tin don adon bu ta na hi chuin marsi in hoite in ki gelo nanga ding ka sei ding a hi hichi zu kham ho to na ki ngaya na ki chen kha le na gen thei ding ki he a ki nom lo hi tin azol ta na hi naw ki min jong sei da taute ei lungse le ei hin zol nan te atin a hin aloi te nin ke ni su tu te ding a ki hol halon ta na hi hichun zan lai jin marsi ahungin kaza heu dukana chita di hite atin azi ka do wangin asai pon hung po le chun atin chupanin anung ka zui ta na hi kachi na hi le waiting sera naukim le thi thim anom thoni na hi ahin naukim wang za cha tain noilambo anaven ana to ta na hi chuin marsin keini za nom ten ane ki holim hlano keini ne thei chon ga chi hlon ta dinge ati hlonin apo do hon tai chuin naukim za naw ipithu hitam tin ka dongin a hi le naukim in jong ka hel lo chula heu kaloi te din ei ki ho sa gol hon hi za ipi ba ngai tu hon ham tin a sei ta na hi ken jong ei ni ki ho thei na ding lampi a hin sim hon le aphai ken jong nang ko ma thu sei num ka nei je ka tin chuin ka thu sei ding kapanin aza naw dongma na nei kha ta em tin ka dong ma sa pen ta na hi ama in jong heu numei hi nan dongma chu ka nei je hi jong le kita amo be se over chule ne le chalanga ki tu mo be se over le ka ki khan do wa tai tin sei ta na hi ken jong naw na thil to chu ima a hinai poi ke wang lung sit ki ti hi thina hingam hetam ka tin a hi tin ka sei tai chui naw ki min jong heu iti da na ong a hin ti in naw ken jong nang bangin kilung sit pi kana nei jin a hin la gui lung zo lovin thina an ei khan lon tai ka tin aban sei be thei telovin ka ta na hi chui naw ki min heu lung sit nom wale ati in ken jong hichi ji a chu ka hin khunu mo wala kalung mo na thei dinga ka mo wa hi tai
iti hama thina thei kamu zongle lunglei sela kisan jingding kati ahi ting ka sei ta nahi chupani naw ki min jong heu chuti sei hi o ke hon hi banga ka hin ki ne pi ova kaloi te nin hi banga na sei phalhona a hin ti in ken jong a hinai a hin ki pa na him ka nei theilo hi ke ya din hin lo ompoi kan ki lungsit pi naw kim banga ai lungsit di ta khat theile wang lungmong na nge tin ka sei ta nei chuta chun naw kim in heu lungsit nom lhani ke min jong naw kim chula heu tin a hin sei ta ken jong hi ji a chu nang ka hin muwa pa chun kan lungsit nu ka gel do in gu thimin lon thin kalung zingi tin naw kim za chun ka sei ta nahi le ama in jong heu chuti a hi le ama bang chu nei gelin lang lungmong jing tan namaya lon thi alon ding chu ken wang ka vezo poi atin sot pi ka ki holim thanin chu zovin aloi te ni ahung thanin thethim te na khulai lengin ka che ta vi nahi chuin thethim in ei hin dai lonin iti nahung ki hola lon hin nam tin a hin dong han ta nei chupanin ken jong ipi ki ho ngai ding ham tua jong hi seila the hi me katila anuizin a hi le iti le lungtup na mol so thon ding hitam tin nui pumin ei dong lhani nahi ken jong ka heta hi e ke adia lungsit ki ti hi kanangen ngen a hin lungsit hin khu kamangnom te hi e katile naukim mai so akipa atapo nahi chule aloi te ni jong alungdong lhanin chuin cheding in kading do tan ke chi tange kalale katin a hin la naw kimin wang iman ei don but tapo nahi in kalhunin ka ki ngai tun avela dongma nei ki ding chu ha sa ka sai a hin naw kim kamule kanalung se naw kim ka gel do in lungse na ka chan ta nahi nikhat khulai lam le na ka wa le nahi le naw kimin ke lam hin zo chu kamun a hin la aman ke ei mu phanin lampi chu ma ai pel ta nahi le no mo ka sale jing nahi kalung no mo na chunga naw kimin lampi chu ma ai pel chu na ka sadi sanin hulai ham khana ka ki su tu lhon jong le ei ho tapun a ki het mo sa ji ta nahi chupanin kalai anawalin nikhat marsi ka kovin kalung nup mo na ho ka sei pi ta nahi marsi za ka seijin naw kimin ei ho nom lawa ei pel jingle ke ya din anom theipon ki phalam jong ome hitia ei bol jingle ka khowa ka kile ding a hitai tin ka sei ta nahi nilha maman marsin ei hung kovin thanmol koma naw kim to ei ki mu sa lhon ta nahi chuin naw kim ka dongin ka sei tai naw na chunga ipi lom ka su khiloma nei mu si le nei pel le jing hitam tin ka dongin a hi le heu a sei ding dan ke hepoi nei mu da hi le ki lom thim a hin ti in ken jong ken nang ibola ka mu da ding ham thil jo si ka sei pi ta chulem tin ka sei jin a hi le naw ki min jong heu nei ngai damo a hin in langa ki le din wang ki gel halo zenin tin a sei ta nahi chupanin ken jong nangin ba nei pel le chula kati le ka koma ngai dama ki thu mi nahi nilha khat marsi ka koma ahungin kaza uthang boy kaloi nu naw chong khu nalung set ta ta em sei chin loyo nangin care of a ki pang hi a ha sawale atin ken jong aza kalung se de hi jong le ki son lal nan ka dime ka ti na hi le ama jong ki pa te na chi ta nahi achi ding kunin kaza tu ni hale na ki mu tu kil honding chuting le na hel ding hi cho ati nei dal hata nahi nilhain marsin ei hung ko do kinin ama ho in sunga ei ki mu tu sa alhon tan chui naw kim ko ma ka seijin ka zol pan ta nahi naw hiti chana ka im ka lungse na ho phung do dinga hung ka hi je ka hin lungse de ka tin a hi le aza cha in heu na thu sei chu ki son lal nan ka dime hi jong le nang lungse ka chan theile awang phan kisim mai tangi atin aza chan ei nu ngat ta nahi chuin kanai jin keilam ka ngat sein aza naw
lungsin hin khu man khom pi dinga nei gel theizem tin ka dongin hi le henge heu atin ki panan ka dimin hi kahung ki ngai thon phanin ki pa awal hin tin ka koma hung hung jeng tan hiti jun ni thum sungin ni sile nomin hin khu kamang khom thonin chule ka ki ngai thon chu ama nu le pan jong aphat sa thonin hi tui khai jin ka chi khom thonin kaloi ho umna lam jong ka hep phalon tapu na hi ka ki ngai na lon asang che che ta na hi le marsi le thi thi min ka zal hona iki ngai wal le aphapoi ati nei phol honin na hi a hi la kai ni wang ka kilung sin na lon ni tinin akhang che che jeng ta na hi ni khat naw kim ka koma hungin thisu pumin ka za heu kain ko te to palara ka che du hi atin akap ta na hi now ibola na ka ham kap hi in tin ka zolin na hi le heu ka hin ngai wale ni khat na mel ka mu lo zong le ka mong zo tapoi atin chuin ka lamunin ka sol ta na hi achi ding kunin ka za heu nang ko ma dia ka hung kile thau thau ding a hi atin mitli wachut chunin garin achi ta vi na hi anungin khusung sports aumin football ki chim ho chu ka veta vi na hi chutia nopta ki chip ka lai jun mi pi aboi ta vin a ki chim ho zong apot do ta vi na hi chupanin kalunga dong tan ka chin mi ho ka ga dong ta na hi chuin upa khanin ka za naw kimte in ko garia to sit atu vin naw kim din mo na boi ta na hi ze ati na hi le naga sawalin kamo ka jeng ta na hi naw kim dingin kalunga gim walin chuin khusunga garilin le aneu nei zo se na mun lam adal chi ta vi na hi ahin kei wang kilhon piding ka nei lo sin ina aka umdanin a hi hiti chun naw kim din mun gelpumin ka kap nilhum ke je na hi nilha nidang sandonin ahum kile tawin khusung chu lunghem na na dim tai koima ho pi theizong om tapon mi zo se boi ta vi na hi chuin yuten leitola tarpolin ahin song do na hi le ka vezo pun ka chin in nui langa hakan ka ga kapta na hi chutia ka kalai jin naw kim hin pu gari ahung thleilut tan in sunga mi pi ka ogin aki thong ta na hi in sunga ka lun ngam tapon pam langa ka kap dan tan chuin ki thing pumpumin ka lu ni na hi le kalung sit pen naw kim ki koina thikung ka mu chun chat thei lovin ko min ka kap la thei tapon ko helovin in sunga ka hluta na hi chupani in sunga ai lup saun ai zan ta vi na hi ku ka hin he chun kalup na panin ka ngai ji na hi le mithila akisan kamo ka ka ta na hi chuinin sunga ka ludin naw kim lung chunga hakan ka kaptan ka kovin naw hung thovu nang koma dinga ka hung kile dinga hi na ti lo ham tua ibola nei don but lo hitam nei ngei na asang me tua ibola ki hen mo sa na hitam hin khunup iman lhon jong ni thum athing hi lai je hin khwa ding iti lhon hi lo hamong now nei ti ding ki hele ke jong hung ki hung ta dinga katin hakan ka kapta na hi chuin anu ahungin ei koizin ka kap lhon ta na hi chuin apa ahungin ei hlamunin kei chen vezo lawa kapatam hi na hi o chung pathen hiti dinga laiten ka hi hitam lungmun na khatbe nei pi loading hitam tin van lam ka sang ta na hi khu ahung jing tan kaloi hon jong ei hlamun ngam ta po ve azi chu ka gimna a het wa hin ei ka pi pi ta ve na hi imulovin kalung se naukim lungkoma ka to khuwa kezin lunli hulman lovin ko umtan akidang na lom lomin hi suna kinui khoma nilha thinan ei khan peilon hi aki vuijin zong alhan chunga kapla theilovin kalumdan kitta na hi hin khu hi aha na lomin naukim lhan chung kada ha zo lo phanin marsi le thi thi ong lonin ei hung hlamun lonin chuin laina te in amani za ke adia lungsi thi thi na ding bo hitam kati na hi tu se mi chanin ki chai tai lunglu tanga ho zo se chunga ki pa thung ki sei
na bon chawin mang pha